Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынад информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Ахӕм ӕмбырдтӕ хъӕуынц афтид мах республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр, ӕппӕт бӕстӕйы дӕр. Сочи йӕ куыст райдыдта Уӕрӕсейы инвестицион форум, архайы дзы нӕ республикӕ дӕр. Цавӕр проекттӕ бацӕттӕ кодта Цӕгат Ирыстон, уый бӕлвырддӕрӕй нӕ равдысты. Фӕндаджы уӕлцъарыл амонӕнтӕ ныв кӕнын хъӕуы афӕдз дыууӕ хатты. Ахӕм мадзӕлттӕ аразынц адӕмы ӕдасдзинадӕн. Фӕндаггон змӕлды домӕнтыл абон дзырдтой хицауады къамисы ӕмбырды. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕлахизтӕм. Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Европӕйы ерыстӕм уӕззау атлетикӕйӕ. Чи сӕ бацархайдзӕн ӕппӕтадӕмон ерысты Батумийы, уый нӕма сбӕрӕг. Абоны сӕйраг хъусынгӕнинаг Сочи инвестицион форум байгом абон ӕмӕ цӕудзӕн дыууӕ боны. Форумы сӕйраг хъуыды национ проекты стратеги ӕмӕ йӕ ахадындзинад. Форумы уазджытӕ уыдзысты федералон ӕххӕстгӕнӕн органты разамонджытӕ, регионты минӕвӕрттӕ, уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг амалхъом адӕм, наукон ӕмӕ экспертон ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Се хсӕн уыдзысты Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр, сӕ сӕргъы Битарты Вячеслав. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, ацы аз форумы Цӕгат Кавказӕй архайы ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕ. Цы проекттӕ дзы ӕвдисӕм ӕмӕ дзы уӕлдай цӕстдард цавӕр къабазмӕ здӕхт цӕуы, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг Сочийӕ. Цӕгат Ирыстоны стенды раз Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев премьеры ӕрбамбӕлд абон ӕппӕт ахсджиагдӕр хъуыддаг у. Битарты Вячеславӕй зонгӕ кӕны республикӕ форуммӕ цы проекттӕ бацӕттӕ кодта, уыдонимӕ. Сӕ иу донпырхгӕнӕн машинӕ. Техникӕй пайда кӕндзысты хъӕууон хӕдзарады къабазы. Дмитрий Медведевы ма базонгӕ кодтой рухсдӕттӕн техникӕ уадзыны проектимӕ. Куыстуат уадздзӕн хӕрзхъӕд продукци. Уыимӕ ма йе руаджы куысты бынӕттӕ ссардзысты 300 адӕймаджы. В республике было множество предприятий оборонной промышленности. Сейчас мы, некоторые из них были закрыты, сейчас мы с Ростехом совместно работу ведем. Организовали на одном из этих предприятий индустриальный парк. И Он уже первые, да, первые резиденты уже работают. Резидент да, уже работают. И сейчас вот начинается реализация там проектов. Начали, значит, собрать, начинают, собирают там светотехнические приборы. И сейчас вот подписали соглашение. То есть это на базе все-таки того, что когда-то в качестве... Нет, я имею в виду, когда-то были оборонные предприятия, то есть частично кадры оттуда используют. Да, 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 конечно, да, те же кадры. И сейчас вот будем, начнется сборка дождевальных машин, которые очень востребованы на юге России. Поэтому работа эта ведется. И помимо этого, значит, совместно с Министерством обороны и заводом КАМАЗ сейчас начали, организовали там пока обслуживание машин КАМАЗа. Ну и потом военная техника. Ладно, что ж, хорошие проекты, все, надо будет приехать как-то посмотреть. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕ бацӕттӕ кодта 32 проекты алыхуызон къабӕзты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, промышленность ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады. Ацы аз уӕлдай ӕргом здахынц туризммӕ. Республикӕ бацӕттӕ кодта ӕрвылазон комплекс Мамысоны проект дӕр. Уый руаджы арӕзт ӕрцӕудзӕн туристон инфраструктурӕ, уыдзӕн дзы улӕфӕн фадат афӕдзы алы рӕстӕг дӕр, дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕтдунеон домӕнтӕн. Ахӕм ӕмбырдтӕ хъӕуынц афтид мах республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр, ӕппӕт бӕстӕйы дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы цыдӕриддӕр хӕйттӕ и, уыдон иууылдӕр ам ӕрӕмбырд вӕййынц. Ӕмӕ иууылдӕр равдисынц, цы куыст кӕнынц, цы бакуыстой афӕдзмӕ. Ӕмӕ мах дӕр фенӕм хуыздӕр конд экономикӕйы иннӕ хъуыддӕгты цы конд цӕуы, йӕ уый. Проекты пайдайы тыххӕй Дмитрий Медведев ӕрныхас кодта регионты сӕргълӕуджытимӕ пленарон ӕмбырды. Ачы форуме ӕрӕмбурдӕнцӕ ачы бон берӕ регионтӕй хецауадӕ ма нӕуӕг указтӕ фарӕ рацудӕнцӕ. Ечи указтӕ ӕнхӕст кӕнун гъӕуй. Етӕ гъӕуама ӕрхӕссонцӕ нӕ адӕнӕн нӕуӕг хуарз гъуддӕгтӕ медицини, ахурдзийнади. культури. Ма сӕбӕл ачи бон регионтӕ сагъӕс кӕнунцӕ, дзубанди кӕнунцӕ, куд сӕ хуӕздӕр исӕнхӕст кӕнунцӕ царди хеуобӕл. Мах дӕр байгъустам ма сӕ нӕ кусти ечи нӕуӕг гъуддӕгтӕй пайда кӕнджиан. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны инвестицион форумы бафыста цалдӕр бадзырды. Баст сты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабаз ӕмӕ адӕмы царды уавӕртӕ хуыздӕрырдӕм аивыны фарстатимӕ. Бадзырдтӕ иумӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн машинӕтӕ ӕмӕ технологон станци Иравская, зӕгъгӕ. Уый ратдзӕн фадат тыллӕг ӕмбырд кӕнынӕн, хъӕууонхӕдзарадон техникӕ балхӕнынӕн. Ӕдӕппӕтӕй Сочийы форумы сӕ проекттӕ равдыстой Уӕрӕсейы цыппар регионы. Форумы фыццаг бон кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, йӕ фӕлгӕты ма уыдзӕн цалдӕр ахсджиаг фембӕлды. Гогаты Марат, Хуасдзауты Алинӕ, Албегаты Генриетӕ, Казаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ Сочийӕ. Цӕгат Ирыстоны зӕххытӕ хаццоны куыд зын у райсын ӕмӕ сӕ цы фӕткмӕ гӕсгӕ дӕттынц, уый тыххӕй ныхас кодтой ведомствоты къорды хсӕн ӕмбырды. Амыдта йӕ Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег. Дзырдтой республикӕйы зӕххы ахастдзинӕдты къабазы ӕххӕстгӕнӕн хицауады ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органты куысты тыххӕй. Ӕмбырды архайджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй хъӕуты цӕрджытӕ арӕх фӕхъаст кӕнынц, сӕ фосӕн хизӕн фӕзтӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уымӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ фембӕлдтыты рӕстӕг дӕр арӕх сисынц ацы фарста. Ведомствоты хсӕн къорд хъуамӕ ӕркӕса бирӕ фарстатӕм. Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фыццаджыдӕр хъӕуы зӕххы кадастрон аргъ ӕмӕ сӕ нысаниуӕг раст сбӕрӕг кӕнын. Ивгъуыд аз агропромышленнон къабазы инвестицион проекттӕ саразынӕн Ӕрыдоны районы радих кодтой сӕрмагонд фӕзуӕттӕ. Вице-премьер куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы аз апрелы лӕмбынӕг ӕркӕсдзысты уыцы зӕххытӕй раст пайда кӕнынц ӕви нӕ, уымӕ. Фӕндаггон змӕлды дасдзинадыл абон дзырдтой хицауады къамисы ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта вице-премьер Томайты Ирбег. Уый куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй бӕстондӕр ӕркӕсын хъӕуы фистӕгцӕуджытӕ домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Хорзыл банымайӕн ис, фӕндаджы сӕрты ахизӕнтӕм ног домӕнтӕм гӕсгӕ кӕй зилынц, уый. Ӕрмӕст ма скъолаты ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты цур фӕндӕгты уавӕрмӕ хуыздӕр базилын хъӕуы. Томайты Ирбег уӕлдай ӕргом аздӕхта фӕндаггон нысанты уавӕрмӕ. Бирӕ амонӕнтӕ нал зынынц, кӕцыдӕр рӕтты та уӕвгӕ дӕр ӕвӕрд не сты. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг бӕрнон адӕмӕн бабар кодта хъуыддаг сраст кӕнын. Ӕмбырды куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй 2020 азы кӕронмӕ регионалон ӕмӕ муниципалон фӕндӕгтыл фӕзындзӕн 60 ног ахизӕны фистӕгцӕуджытӕн. Къамисы уӕнгтӕ ӕрдзырдтой, фӕндаггон фӕткхалджыты чи бӕрӕг кӕны, уыцы сӕрмагонд системӕтыл. Дзӕуджыхъӕуы уынгты дзы сӕвӕрдтой 44. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг се ппӕт дӕр кусын райдайдзысты. Ӕмбырды архайджытӕ скодтой хатдзӕгтӕ сӕ куыстӕн. Цы хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон аиварс кӕныныл дарддӕр кусдзысты, цӕмӕй фӕндаггон змӕлд ӕдасдӕр кӕна. Единственное, значит, определенный мер это Фӕндаггон уагӕвӕрдмӕ хъӕуы бӕстондӕрӕй ӕркӕсын. Фӕндаджы змӕлд цӕмӕй ӕдасдӕр уа, уый тыххӕй аразӕм профилактикон мадзӕлттӕ. Дзыллон информацион фӕрӕзты куыстӕй дӕр бирӕ аразгӕ у. Ӕнгомӕй семӕ кусӕм. Ӕнахъом сывӕллӕттӕн дӕр бамбарын кӕнӕм фӕндаджы уагӕвӕрд. Парти Иугонд Уӕрӕсе сарӕзта проект «Политстартап», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан цардмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй цы фӕсивӕд нӕ кӕсы, уыдоны ӕрбангом кӕнын. Проекты бацархайӕн ис, политикӕмӕ чи ницы бар дары ӕмӕ 35 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Снысан сын кӕндзысты сӕрмагонд амонӕг партийы уӕнгтӕй кӕнӕ та федералон экспертты хсӕнӕй. Фӕсивӕды хсӕн хуыздӕрты рабӕрӕг кӕндзысты рагагъоммӕйы ӕвзӕрстыты. Амонджытӕ сын баххуыс кӕндзысты ӕвзарӕн кампанийы фӕндаггон картӕтӕ снысан кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма политстартап архайджытӕн уыдзӕн сӕрмагонд ахуыртӕ. Базондзысты политикӕйы куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ бон уыдзӕн политиктимӕ, ӕхсӕнады раззагдӕр архайджытӕ ӕмӕ политтехнологтимӕ аныхас кӕнын дӕр. Ацы аз проект кусы 36 регионы. Уыдон сты сентябры регионалон закъондӕттӕг ӕмӕ административон центрты ӕмбырдтӕм ӕвзӕрстытӕ кӕм уыдзӕн, уыцы субъекттӕ. Мадзалы бацархайын кӕй фӕнда, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр фадат уыдзӕн 13 февралӕй 30 апрелмӕ проекты официалон сайты регистраци скӕнын. Могут зарегистрироваться в качестве Кандидатты хуызы кӕнӕ та куыд политехнолог у сӕ бон срегистраци кӕнын. Проекты мидисы тыххӕй мӕ бон зӕгъын у афтӕ. Фыццаджыдӕр йӕ архайджыты скӕнын хъӕуы резюме. Сӕхи бацамонынц, уый фӕстӕ та сӕ райдайӕм ахуыр кӕнын. Алы архайӕгӕн дӕр уыдзӕн зондамонӕг федералон кӕнӕ регионалон депутатты хыгъдӕй. Проекты архайджытӕн фадат уыдзӕн политикты фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ уӕвын. Дзӕуджыхъӕуы уыд акци «Я донор», зӕгъгӕ. Бонӕмгъуыдмӕ тугдӕттӕн станцӕмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Се хсӕн куыд кадджын донортӕ, афтӕ фыццаг хатт чи дӕтты туг, ахӕмтӕ дӕр. Акци «Я донор» ӕппӕтуӕрӕсейон у, фӕлӕ нӕ республикӕйы арӕх арӕзт вӕййы. Хъуыддагыл бацархайынц бархионтӕ-медиктӕ. Амидингӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй туг дӕттын хъӕуы ӕппынӕдзух. Акцийы архайынмӕ сидынц, ӕнӕниз чи у, ахӕм адӕммӕ. Ацы акци у хорз уымӕй ӕмӕ бирӕ рынчынтӕ и нӕ горӕты, нӕ республикӕйы туг кӕй хъӕуа, уый, фӕлӕ туг афтӕ бирӕ нӕй станциты. Мӕ хъуамӕ адӕм сӕхӕдӕг цӕуой станцимӕ ӕмӕ сӕ туг дӕттой, цӕмӕй ӕххуыс кӕной рынчынтӕн. Ӕндӕрты рцӕуы транспортон фыдбылызтӕ, чидӕр кӕцӕйдӕр ахауы, исты фыдбылыз ӕрцӕуы ӕмӕ алкӕддӕр туг фӕхъӕуы операцитӕ. Ӕмӕ адӕм чи рбацыди, чи ӕрбамбырд сты ам, уыдон ӕххуыс кӕнынц рынчынтӕм уымӕй. Уымӕй уӕлдай ма акци «Книга в подарок», зӕгъгӕ, уыд Дзӕуджыхъӕуы наукон чиныгдоны дӕр. Сбастой йӕ чиныг лӕвар кӕныны ӕппӕтадӕмон бонимӕ. Уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ, квесттӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Акцийы традицимӕ гӕсгӕ алы уазӕгӕн уыдис фадат йӕ уарзондӕр чиныг библиотекӕмӕ ӕрбахӕссын ӕмӕ йӕ уым ныууадзын. Уыимӕ ма йӕ зӕрдӕмӕ цы чиныг фӕцыд, уый та йӕхицӕн райсын. Уыцы хъуыддагӕн ма сӕрмагонд ном дӕр ӕрхъуыды кодтой «Книжный фримаркет», зӕгъгӕ. Тӕрхӕгтыл фенӕн уыдис литературӕйы алыгъуызон жанрты фыст чингуытӕ, уырыссаг классикты уацмыстӕ, наукон чингуытӕ, детективтӕ ӕмӕ романтӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм чингуытӕ лӕвар кӕныны ӕппӕтадӕмон бон. Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц 2012 азӕй фӕстӕмӕ. Абон дын ам фыццаг хатт, фӕлӕ дарддӕр ардӕм цӕудзынӕн мӕ бинонтимӕ, мӕ хотимӕ, ме фсымӕртимӕ ӕмӕ ӕмкъласонтимӕ. Адӕм сӕ цы чиныг сӕм фӕцыдис сӕ зӕрдӕмӕ, уый дӕттынц иннӕтӕн, цӕмӕй уыдон дӕр сӕ бакӕсой. Мӕхӕдӕг абон ӕрбахастон Агата Кристийы чиныг ӕмӕ Юрий Виноградовы. Чиныджы ис зонд. Абон йӕ 80 азы юбилей сбӕрӕг кодта нӕ республикӕйы номдзыд фыссӕг, прозаик, Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Дауыраты Дамир. Райгуырд 1939 азы Хуымӕллӕджы. Дауыраты Дамир стыр ӕвӕрӕн бахаста литературӕмӕ. Йе сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта скъоладзауӕй. Уӕд фыста ӕмдзӕвгӕтӕ. Чысыл фӕстӕдӕр йӕхи фӕлварын райдыдта прозӕйы. Йӕ уацмыстӕ алкӕддӕр ӕвдыста рӕстдзинад. Сӕрдыгон фӕткъуытӕ, сабидуджы фӕлмӕн къӕвда ӕмӕ ма бирӕ документалон уацмыстӕ. Юбилярӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой йе мкусджытӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ аивадуарзджытӕ. Аивадӕн кӕддӕриддӕр кодта сыгъдӕг зӕрдӕйы лӕггад, уарзы йӕ фыдыбӕстӕ ӕмӕ йыл алкӕддӕр у ӕнувыд. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсивӕдӕн хистӕртӕ алкӕддӕр хъуамӕ фӕзминаг уой. Алы хистӕр фыссӕг дӕр хъуамӕ йӕ фӕдыл чи цӕуы, уӕлдайдӕр сфӕлдыстадон уа цӕстуарзон, хъуамӕ сын ӕххуыстӕ кӕна, стӕй сын дзурӕг скӕнын хъӕуы. Уый стыр куыст у, зын куыст у, уӕззау куыст у. Алы дзырдыл дӕр дзы хъуыды кӕнын хъӕуы, алы хъуыдыйадыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ӕппӕты разӕй хӕцын хъӕуы рӕстдзинады фарс, царды рӕстдзинады фарс, адӕмы фарс. Ӕмӕ уӕд ӕппӕт дӕр уыдзӕни хорз. Курдиаттӕм куы уа ӕрдзӕй, уӕд алцыдӕр рауадзӕни хорз. Уый цы мӕ цӕст уарзы. Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Европӕйы ерыстӕм уӕззау атлетикӕйы. Чи сӕ бацархайдзӕн ӕппӕтадӕмон ерысты Батумийы, уый нӕма сбӕрӕг. Спортсментӕй иу дӕр йӕхиуыл тренировкӕты рӕстӕг нӕ ауӕрды. Афтӕмӕй нырма Уӕрӕсейы чемпионатӕй ӕрӕджы сыздӕхтысты. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ дзы равдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Рамбылдтой цыппар сызгъӕрин, ӕртӕ ӕвзист ӕмӕ дыууӕ бронзӕ майданы. Бӕлвырддӕр ерысты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Уӕрӕсейы Кубок рамбулыны ерыстӕм спортсментӕ сӕхи ӕртӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Наниты Тимурӕй сусӕг дӕр нӕ кӕны, зын ын кӕй уыд, уый. Тяжело подготовка далась в плане. Психологон ӕгъдауӕй зын уыди хи бацӕттӕ кӕнын. Дыууӕ азӕй фылдӕр нӕ архайдтон ерысты. Фӕстаг хатт уыдыстӕм 2016 азы Уӕрӕсейы чемпионаты. Уӕд уӕлахиздзау сдӕн. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы Кубок рамбулын ерысты райстон дыккаг бынат. Куыд ахӕцыдтӕн, уымӕй разыйӕ баззадтӕн. Дарддӕр ноджы бӕстондӕрӕй кусдзынӕн мӕхиуыл. Февралы райдиан город Старый Осколы цыдысты Уӕрӕсейы Кубок рамбулыны ерыстӕ уӕззау атлетикӕйӕ сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгты хсӕн. Нӕ республикӕйы кад дзы хъахъхъӕдтой 12 спортсмены. Фараст дзы систы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Тренертӕ сӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстдзинӕдтӕй разыйӕ баззадысты. Иу сбор фестӕм Дзӕуджыхъӕу нӕхимӕ, алчидӕр йӕхи залы. Дыккаг сбор та аздыстӕм, значит, Уӕрӕсемӕ мӕ Мӕскуыйы бын ис ахӕм город Руза, мӕ Рузайы бын спортбаза. Мӕ уым фестӕм 21 боны. Хорз бацархайдтам, хорз бакуыстой лӕппутӕ ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстой. Стыр бузныг фӕнды зӕгъын мӕнӕ ацы фӕсивӕдӕн цы ныййарджытӕй, чи сӕ схъомыл кодта, ӕмӕ Ирыстон тырыса уӕлиау чи хӕссы, сӕ фӕрцы уыдонӕн стыр бузныг мах зӕрдиагӕй зӕгъӕм, тренертӕ. Ерыстӕ кӕд фесты, уӕддӕр спортсментӕн улӕфынӕн рӕстӕг нӕй. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы ног къӕпхӕн. Уӕрӕсейы ерысты сӕхи ӕнтыстджынӕй кӕй равдыстой, уый сын фадат радта Европӕйы чемпионаты бацархайынӕн. Уырдӕм та хи хъӕуы ноджы хуыздӕр бацӕттӕ кӕнын. Мах афтӕ разы стӕм, нӕ штангисттӕ чи сты, уӕззау атлеттӕ, афтӕ хорз кӕй сбад кодтой мӕнӕ Старые Осколы еуи. Ирон штангӕ ис стыр традицитӕ. Фыццаг адон размӕ чи иста, уыдон дӕр тынг стыр ӕгъдау фӕлӕвӕрдтой. Ирыстоны стыр кад уӕлиау у ӕмӕ бынмӕ куы никуы руадзой, еуыл архайӕм мах. Европӕйы чемпионатмӕ чи ацӕудзӕн, ууыл раджы у дзурын. Нырма уал цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ сты сӕйрагдӕр. Уыдоны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рабӕрӕг уыдзӕн, Цӕгат Ирыстоны кад ерысты чи хъахъхъӕндзӕн, уый. Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны оперӕ ӕмӕ балеты национ театры сценӕйыл равдыстой оперӕ «Аида». Премьерӕйы архайдтой Мариинаг театры артисттӕ ӕмӕ ирон зарӕггӕнджытӕ. Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджытӕн композитор Джузеппе Вердийы оперӕ «Аида» сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Оперӕ сӕвӕрдта Уӕрӕсейы аивӕдты сгуыхт кусӕг Алексей Степанюк. Уыд режиссер ӕмӕ сценограф дӕр. Спектаклы музыкалон разамонӕг Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Гергиты Ларисӕ. Уацмысы хъуыды у ахсджиаг абоны бон дӕр. Спектаклы хъайтарты равзарын хъӕуы хӕс кӕнӕ уарзондзинад. Сӕйраг партитӕй иу азарыд Мариинаг театры ӕрыгон зарӕггӕнджыты академийы солисткӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, оперӕйыл куыстой зӕрдӕргъӕвдӕй ӕмӕ ӕвӕрд куыд ӕрцыд, уымӕй разыйӕ баззад. Аидӕйы сурӕт ахъазын ӕнцон нӕ уыд. Ӕнцон нӕ уыд, стыр куыст бакодтам. Цалдӕр къӕпхӕны сӕрты ахызтыстӕм. Тынг ӕхсызгон мын у, нӕхи Дзӕуджыхъӕуккаг музыкалон театрӕй кӕй сӕвӕрдта ӕмӕ нӕ репертуары дӕр кӕй ис ацы спектакль, уый. Абон Дзӕуджыхъӕуы ЗАГС-ы сӕ цард закъонмӕ гӕсгӕ баиу кодтой дӕсгай. Фӕстаг рӕстӕг ацы бӕрӕгбоны ӕрыгӕттӕ сӕ цард арӕх нӕ бӕттынц. Зӕгъӕм, фарон ахӕм ахсджиаг къахдзӕфмӕ сӕ ныфс бахастой дыууын ӕрыгон къайы. Бинонтӕ саразын кӕй бафӕндыд, уыдон ныхӕстӕм гӕсгӕ 14 феврал хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Уырны сӕ уарзӕтты бон дыууӕ ӕрыгон уды куы баиу уой, уӕд сӕ цард дӕр уӕлдай амондджындӕр кӕй уыдзӕн, сӕ бинонтӕ та фидардӕр. Нӕ галуаны ис бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ кӕстӕртӕ уарзондзинады фӕдыл сӕ къах чи рбавӕрдта ацы къӕсӕрӕй, йӕ уыдоны куывддон кӕй сын у ахӕм, ахӕм бӕрӕгбон у абон. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ тынг бирӕ сты. Мах алы бон дӕр уыйбӕрц къайад баиу кӕнӕм, фӕлӕ абон стыр бӕрӕгбон у ӕмӕ фылдӕр цин кӕнынц, сӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕг кӕны. Гъемӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕ фылдӕр куыд уа, канд мӕнӕ хӕм нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны дӕр. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стелф ТВ-ыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.